Este martes, el Servicio Meteorológico Nacional pronostica lluvias muy fuertes en Chiapas, Guerrero y Oaxaca, que serán generadas por canales de baja presión extendidos por diversas regiones del país. En Chiapas se prevén lluvias muy fuertes en las regiones Soconusco y Sierra. Para el resto de la entidad se esperan lluvias fuertes. El llamado de las autoridades de protección civil es evitar cruzar zonas inundables, ríos y arroyos, además de estar pendientes de las recomendaciones que emitan las autoridades. En tanto, el Frente Frío número 9 se aproxima al noroeste de México.